Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga di masa pandemi ini semuanya sehat-sehat saja. Oke guys, di masa pandemi ini kita harus menjaga kesehatan kita. Dan bila kita terkena batuk, maka saya ada alternatif obat tradisional. Adalah dengan bahan-bahan sebagai berikut, yaitu kunyit, gula, bisa diganti gula batu, gula putihnya, lalu kencurnya itu bisa digeprek, lalu asam jawa ya, lalu diiris atau digeprek, gak apa-apa untuk kencur sama kunyitnya. Bahannya sederhana dan ada di sekitar kita. Gulanya bisa diganti dengan gula batu ya. Untuk kencurnya harus lebih banyak, 3 atau 4 kali lipat dari kunyitnya ya, karena kencur ini yang untuk pereda batuknya. Setelah itu kita mendidihkan air kira-kira setengah liter, lalu kita masukkan tadi. Setelah mendidih kita masukkan kencurnya, bisa diiris dan digeprek, lalu asam sama kunyitnya kita masukkan juga, lalu gula putihnya nggak usah banyak, gula batu, gula putih itu nggak usah banyak, cukup untuk pemanis sedikit saja. Oke, kita rebus sampai mendidih. Kita tunggu sampai mendidih dulu ya guys. Setelah mendidih kita aduk-aduk sebentar, kita penyet-penyet asam jawanya agar rasa asamnya itu keluar, karena kalau asamnya itu tetap ungkul itu rasa asamnya kurang. Jadi kita agar menghasilkan kombinasi yang segar, manis, asam, segar dan manis, rasa asamnya itu harus keluar. Oke, setelah mendidih cukup, lalu kita saring, kita matiin kompor, kita saring ya, kita saring. Lalu setelah kita saring kira-kira menghasilkan setengah liter, kita masukkan ke tumbler atau ke termos kecil agar tetap hangat. Jadi minuman ini paling enak itu diminum selagi hangat. Ketika batuk itu tenggorokannya terasa gatal, diminumi minuman ini ketika hangat itu enak. Jadi setiap batuk itu diminumi, setiap batuk itu dibasahi dengan minuman ini, tenggorokannya dibasahi dengan minuman ini. Kalau dimasukkan ke termos kecil gitu bisa dibawa kemana saja, tidur juga bisa di sampingnya gitu, karena biasanya orang batuk itu ketika tidur itu pasti kambuh. Nah, minumnya selagi hangat atau ini rasanya segar manis, anak kecil pun suka. Kalau dibuatkan untuk anak kecil sebaiknya dikasih gula agak banyak, kalau untuk orang dewasa dikurangi gulanya. Oke guys, silahkan mencoba. Jangan lupa subscribe, like, dan komennya ya guys. Terima kasih, salam sehat.